Folktale Manipur bu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknona khuramjari. Channel asida nungairaba pungawari wari macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nuksibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Wangthoi lakpa sahi humpu heli machanupa pakhang masa phari jisaina panba chahi ani surakpada phamdaraba lakpagi macha bumthoi mahai masing masak matau bebar mathauna pangal pumna makta maminga chap manai wangthoi pisum anibu maraibak phaba phabi mapa mamani haina leibakna thagatnai Punsi chupa ningthaupam haibagi angamba oiramba wangthoi haujik jisai ningthaugidi karisu oidri manai masel yamna leidri mayum hinkol chawba mahakna muthatpa ngamdaba haibubu pumthoigi mapubok chong sanagi sagol mayam mahakna yoktuna senaba madugi oknanaba hinkol lamhang achauba kanduna thamba Sagol lakpa senaba pakhang singbu sagol tongba thangta mukna kangjai tambibagi thabak asita mangairi hariba thabak sing asida mahak matam lenba ngammi mahaki sagol asi yamna chawi chong sanagi haibati makuboki sagol pumnamak mangonda sinarabani chong sana kombi animak mapangal yaudri Chong sana sagol lakpa tambiba kanna tawdri. Chong sanagi masa noithorakpa aduga loinana mapangal sontharakpa aduda pisumna mapabu sagol lakpagi thabak tawbiranu haibadagi chong sana magi araiba sagolga loinana mangonda sagolgi mahai tamlamba pakhang pumnamak phamdaraba lakpada sinarakpani khwaina yengbada mahak nungaina lei Mahaki sagol sang asi yamna chawi. Chong sanagi haibati. Makuboki sagol pumnamak mangonda sinarabani. Chong sana kombi animag mapangal yaudri. Chong sana sagol lakpa tambiba kanna tawdri. Chong sanagi masa noithorakpa aduga luinana. Mapangal sontharakpa aduda pisumna. Mapabu sagol lakpagi thabak tawbiranu haibadagi chong sanana magi araiba sagolga luinana mangonda sagolgi mahai tamlamba pakhang pumnamak phamdaraba lakpada sinarakpani pumthoi chahi 15 mapung phapata ngairi angakpani mahakna sagolda haisingba adu uraga mahakpu chahi 15 gi pakhang machani hainingdi Mama pokpa mapuna mahakpu khara hena pukning changna tambibagi mathakta mapa wangthoi nasu langi lo pumna maksu takpiribanina pumthoibu matam adugi mamanaba amadi leibak ningthauna masak khangba hauri mapana mahakpu mimangda yariba makhai puthokdana bahotnai mina saunai angangbu losenduna thammi Mimang thokhandi kari wakhalno phamdaraba lakpana khumi matam lakhisan angangbu kanungda mapal salaga mahi yalhanba haunadi kananasu maduda yeluba ngamdi matamgi khonglei kananasu thingba ngamdi pumthoi leibak thokli kumhai oina magi tawba ngamba bu yengnari ningthauchit sanaina panba chahi ahum surakpani Ibudau pakhangba harauba loisilakpagi kumhai harauba numitni kumhai oina utpayaba kangjai sagolna tawba ngamba migi lamjel chinzong mangjong khongyai akhakpa leitana utli chingdagi maitrabaki wangwadagi tampaki mapham kachil koya pumnamaktagi ayengba mi lai kumhai utpasu lai Thang tagi kumhai, sarik sarak, isay, jagoyi marakta, thetuna utli.
Naibak pumnamak yamna penai. Miyam tinbagi haunaba kumhai marak aduda khatna chainaba marai yetnaba warem ngangnaba marang kaina yauri ningthau chitsai anauba phamnaiba karam lakba matik magun leiba angambani khangnai. Masa phabagi matik magun sulai. Mahaki sanabi kauba sagol asi phawi. Mi kumna singi wangi masa phai masak phajai nali. Sagi langi natraga kangjai bungi oinadi kaya magun leiba chang yengludabani na khangdi. Achauba mi amana tongnanaba sagol ama oina maming chatli. Sanaba chen chongba mayam asi. Sindok sinjin taubada karam lakpana magi sagol sanabi asi tongduna sanabu lamhang thungnaba nongpoktagi nongchuptagi nongpokta khadagi wangdagi khada lenabagi matawgumna amuk chongbagi amuk uhanduna yengliba mayambu nungaihalli. Sagolda haisingba ahal laman kharadi mamittadi karam lakpagi kumhai aduda penbadi lairadana mitnaba poi. Murum sonai lakpa loidaba sagol ama puthoklaklaga lakpasina leibak mangda ahaiba aphawa saribasibu haibinaba leitabagi waniko. Aina amuktang tonglabadiko asina jingba tongan ba mot pinari. Phamliba ahalsing adugi manungda jongsana yauri. Mahagna lakpa sagol khara puthoktuna masu nupa pumthoina kumhai utpada ayengbana penari phaminariba marakta lakpadugi misu yawbanina tabada nungaiti. Lakpana sanabi tongduna ahal lamangi mapada changsilakpa tanja amada magi mi amana lawi. Ibungo lakpa khune sanabido lakpa loiji hainaba ahal su yauriko. Madu taraga o adum hainabasu yaubra ahal laman marakta hairamlaga thawoidana chatki. Ngaiha khongkap tara kun chathok luraga amuk hanjilai hairei. Ahal laman singi motu thabak oina yengingida adubu aigi sanabisi kakhatpa ngamgadaba ahal laman bu udine. Tabada ahal laman singdu hainadi maru oina chong sanadi sikrasira khalai. Sagol lakpa loidriba ngautak taba ama tongduna pumthoi ahal laman manakta changsilakpaga tan chanai. Ngangnariba adutai makubok te yenglaka. Ipubo laibag yengudana hairei. Chong sanana masunupada. Ipudi sonbada natti michamnidu pazing phiral thetidu angambagi khunesibu karam kagadagi. Madu tabada kiduna cheli. Maram phajahalaga haina mayamdu khanai. Maru oina lakpanadi maduma khalli. Kumhai yengliba ningthauda pau asi yawi. Jisaina kumhai adu yengningduna jongsanana kaurei. Jongsana kina jingnana ningthau mangda changi khurumi. Khura lakpagi sagolsi amuktadi tonguduna yathangni. Nanai aidi pham amatasu naizaramdi. Pazeng phiral thecharamdi. Angambagi khunet asi kahaigadrane tawhaigadrane khumzai. Kabadi ngamkhigadra khura hangbi. Ngamzadragasu icha isu singna thangatpiba yai kharasu noiri pangalsu wati. Madu tabada ningthau chisaiba noi makha tarai. Adudi sagol tongredana khura sagol kaba ngamdrabadi tongba ngamdraba natrane. Madu nati ibungo makha tana khumjai. Kaba waduna sangonda thangatpiraga khurji pairaga mathakta sagoldagi isa kanjabadi tonganba mahaini. Ningthau noktri makha tabirai. Adudi khura ngasidagi hauzingmak pazing phiral thetpa angambagi phamlauru. Sagolda thangatlagi apha phatta asoi angam khuragi lanai oiriko.
ꯈꯟꯊꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯣꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯥꯖꯦꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯊꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯟꯊꯈꯣ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯊꯤꯗ ꯃꯇꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯣꯡ ꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯍꯪꯒꯠꯂꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯗ ꯏꯇꯣꯝꯇꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯇꯣꯡꯖꯔꯒ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯪꯍꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯍꯟꯅꯤꯗ ꯁꯤꯔꯅꯤꯗꯣ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯀꯥꯕꯣꯏ ꯏꯟꯈꯠꯄꯣꯏ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯌꯧꯔꯤ ꯈꯨꯔꯖꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯡ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯨꯝꯁꯤꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯉꯥꯎꯃꯜꯂꯤ ꯁꯤꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯈꯪꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯩꯕꯕꯨ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯑꯐꯕ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ ꯃꯄꯨ ꯀꯟꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯒ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯕꯨ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯆꯤꯟꯅ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯂꯨꯔꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯍꯧꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯅꯥꯄꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯌా ꯊꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯣꯛꯀꯗꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯒꯥꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯃꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯈꯤꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯂꯝꯕ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯉꯟꯇ꯭ꯔ ꯇꯦꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯍꯨꯠꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯪꯊꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯎꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯉꯛꯅꯩ ꯄꯦꯟꯅꯩ ꯊꯥꯒꯠꯅꯩ ꯏꯀꯥꯏꯅꯩ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯅꯩ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯁꯛꯅꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯟꯒꯗꯒꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯪꯅꯔꯛꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯎꯈꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯅꯦꯛꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯕꯁꯤꯡꯗ ꯑꯥꯔꯊ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯥꯔꯊ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯔꯨ ꯃꯌꯥꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯩꯊꯦꯛꯂꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯆꯣꯛꯊꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯦꯊꯣꯛ ꯃꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯀꯥ ꯑꯀꯨꯝꯗ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯔꯗ ꯍꯩꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯔꯦ
khalla mali ariyambada phaurambadi natti nipa ase sagol lisingda lakrabani mi sagol lakpa tongba tambikrabani laibak pumnamak khanglibani sagolgi marida chongsanagi sebagni hairabadi lemnaribani adubu sahi kharigi mamangdagi mahaki sagol sang piksalakpa mi tambiba hantharakpa mirak tinba wasilakpa adudagi kaunaba hokri naharol kharanadi mahakumba asuk magul laiba nipa ama leirami hausiksu hingli haibasi khangdrabani ngasi kangzeibungi kumhai mayam adu numit thoglakpaga thabal mangbagum mangkhri chongsana hanubagi sagolgi kumhaida amukta thokhidraba mong khara uba kumhai yengba lakpasing pele kangzeibung thongna kongjel ayangba atapa animakta kumhai utli khangchen chenba khangpha phaba kanglei leiba sagol amada tongbana piba yaba makhal makhalgi ingitta sagolna inba indaba sagolga sagol tongbaga karam pau phaunabu utli maitrabagna sagol haibasidi awana ngaklibani yumthong khudingi nupa masingi amamam sagol ani ani piraga thammi nipa pumnamak sagol haiba ngakni athoi ahengi watani chongsanagumba sagolgi ojagi thakna amani magumba midi tongana adum thoi chongsanagi kumhai uraga leibagna mahak ase sagolgi mantrasu hai haina thajanari mahaki kumhai asida masagi sagol tongduna masu pumthoi ningzei karida soikigadagi senazei mapu bogna sizinariba laupumnamak kupna yengjei mahaksu sagolda pukning lubliba angangni phana ningthina tamjari hainasu khwaina uribani sagolna lakchadri haibasi khwaina uraba matungda chongsanana lakpagi napal khara hanbara yengi haiduna lakpagi nakta thawzilli sagolgi soktharaba sorta halli lakpagi napal hanbada natri mangkhri chongsanagi maphamda akiba nolupagi bebar uningbado lotri hairei ipai bungo aina lale ngakpiu aigi sagol ase lakpa ngasi ta hek khangjei madu tabada chongsanana khumi ibungo lakpa sagol ase phakraba sengkraba darani ahal oisin khidringaida kharadang sajel tawhal hobadi phai ai makha taranura pelabro matang asi yaubada kumhai adu thupchilli chongsanagi numit oikri mabu matam koina kaunaruba ningsingnari pajing phiral thetli khwaidagi nungaibadi sidripa phauba chajau haiduna lowyam amasu phangli lawphamsing adu ningthina nintriba lawni mahak nupa awang thoigi lanpha minai sagaigi miyamgi mateng lawduna temthoklaga sagol thampham matek amasu semge khanduna harau harau lawri